Kenapa motor lu? Iya, Bang. Ini tadi saya habis beli, bayarin sama orang. Oh, habis beli 3 juta. Murah 3 juta. Murah kan, Bang? Ya rezeki saya. Kok akan dinaikin aja? Iya, saya dorong. Soalnya kata yang jual kuncinya nanti nyusul. Oh, kuncinya nyusul. Ya, Bang. STNK BPKB-nya juga ada. BPKB sama STNK. Sama, Bang. Itu dia nyusul katanya. Oh iya. Gimana kalau nyoba pakai kunci gua aja? Ah, abang macem-macem aja. Mana masuk kunci abang sama motor saya yang baru. Coba dulu, siapa tahu hidup. Ya udah, saya coba dulu deh ya. Ini kan? Nih. Nah, kan hidup kan? Kok nyala, Bang? Hebat abang. Punya kunci tapi nyala di motor saya. Eh, asal lu tahu ya. Ini motor gua. Aduh. Motor abang yang dicuri sama pencuri semalam. Bisa kagak tahu, Bang. Ini motor abang ini. Iya, motor gue. Ah, Iya. oh, Ternyata lu penadah ya. Hah? Hah? Ya? Waduh, polisi lu, udah tangkap lu. Bang, polisi. Bang, jangan, Bang, saya gak mau tangkap, Bang. Udah, kamu ambil deh, Bang, nih ya. Ya, saya bikin kayak gitu denda. Eh, buat, Bang. Padahal juga itu kunci gue nemu. Bisa pas banget ya di motor. Rezeki gue.